โอเคสมจะเปรียบสู้บางคนออกนี้นะครับวิดีโอนั้นคือเขียนนั่งมาหาบางคนปีเรียบในการคือการหรือก็ตัดยินบานสำหรับสมควรเสบบอกยิงหรือก็สำหรับอะไรสลาเรียนบอกยิงหรือก็สกาวเจไลหรือก็รวมหุ่นเซฟเซฟอันที่นี้เตี๋ยสักยิ่งนั่งรีบจอมอ่อยบางคนเพื่อนี้คือสำหรับเพจแต่ละเพจเพจไรบางสันยิงเพื่อมีเพจไรเพจเปล่ายังบางสันยิงเพื่อแต่ละเพจเปล่ายิงกายแต่เพจยิงดาแต่ชั่วโมงม้าให้ไงใครชนะมาบอกก่อนมันคือสรุปแต่เราอันนี้คือสำหรับเพจไรบาทยมทัวร์แต่ละเพจไรแต่ไว้แต่บอกโอนตรึงคือบอกโอนตรึงเจ๊ปรับประกันเทียดอัพฟอทสอบมันติดตัวได้หายต่อมาติดเอาไว้แต่ยิงตรึงทัวร์ยิงอันนี้รูปเพียบนึงอยากไอทอดได้มาซินกามร้ายยิงยังมากัดเบียแต่มันเรายิงบาดจังหวะกัดชนะดองจังวิธีนึงยังมาหายวิธีทัวร์ในเลือดบอกโอนจบปีฟ้าให้บอกโอนยูในเลือดวิខ្ញុំនឹងបង្ហាញទម្រង់ស្តង់ដានៃការធ្វើលើនេះការឬកតសញ្ញាបានសម្រាប់សង្គមខ្លួននេះអញ្ចឹងនៅទីនេះខ្ញុំនឹងដាក់ខ្ញុំដាក់តេសខ្ញុំដាក់តេសទី1ចុះបាទយើងដាក់ឈ្មោះនៅលើវាហើយនៅក្នុងនេះកន្លែងនេះគឺយើងជ្រើសរើសនៅទំហំกระดาษបងប្អូនយក International Paper មកព្រោះនេះពេលដែលយើង print នេះ print នៅម៉ាស៊ីន print กระดาษ A4 ហើយយើងអាចធ្វើម្ដងបានរហូតទៅដល់6កាតបើសិនយើងធ្វើកាតសោះตรงสตองดาบอวีก็ไลนี่คือบงโอนเยอะขนาดวิจิซองติแปดมาโอเคเยอะวิจิซองติแปดให้ก็ไลน์รีสูลูชันนี่บงโอนเมื่อบิดโอนบงโอนประหยัดประหยัดมันกลายเยอะคือเยอะพิเศษซองติแปดโอเคหานี่คือตมหงพิเศษบอวีบาทบงโอนเมื่อไลน์ตมหงพิเศษบอวีโอเคบงโอนจะนำไลน์ตมหงพิเศษบอวีคือมาเลยดับไปจะดับมวยให้บงโอนจะโอเคเป็นอินเจอร์โอเคกระดาษนั่นคือวิวกระดาษไปเชิญยังยิ่งเอาวิวไปเดย์บางคนเจออะไรอินเมจให้บางคนเยอะยิบิทาอินเมดิเทชันให้บางคนเยอะไกสับเดอร์เกรย์โอเควิวบอลไกสับเดอร์เกรย์อันนั้นยิ่งจับให้แต่ต้นการบังการในเรื่องตมหงตีกิการมาอยู่จุดนี้เป็นตอนมันทิศบางคนเจอมาการทีนี้จะกระไรนี่คือยิ่งเยอะในทิงกอทัวร์ในเรื่องวีนี้บางคนจะในเรื่องวีมวยบางตอนมันทิศบางคนเยอะวีมากูในเรื่องนี้บ้ากูในเรื่องนี้ពេលដែលគូនៅលើនេះវានឹងលោតប្រវែងបដោយហើយនឹងប្រវែងកម្ពស់អញ្ចឹងប្រវែងបដោយវិញនៅលើកាតធម្មតាទម្រង់ស្តង់ដាដែលបងប្អូនត្រូវយកហ្នឹងបើសិនជាទម្រង់កាតធនាគារអញ្ចឹងនេះគឺជាទម្រង់ស្តង់ដាបងប្អូនយក 80.5 មីលីម៉ែត្របងប្អូនវាកន្លែងហ្នឹងវាមីលីម៉ែត្រអូខេអញ្ចឹង 80.5 មីលីម៉ែត្រចំណែកនេះគឺ 50.5 មីលីម៉ែត្រដូចគ្នាโอเคต่อมาบางองค์เราจะอินเทอร์มาคือโอ้นี่คิวเมอร์สันอันนี้พิเศษเด้ยิ่งวีบาทหาสับจอยปรามมิลลิเมตรโอเคบาทนี่ขนาดวีมิลลิเมตรนะยังวีสมาร์ทนะผมใบซองติเมตรผมใบซองติเมตรเชียงโอเคผมใบซองติเมตรอันนี้บายยิงกระตือคือเมเดนี่ผมใบซองติเมตรกันละโอเคบางคนอันนี้ยิ่งส้มตุ่มติ๊กอันนี้ขนาดนี้คือผมใบสังเกตหมายกันละยังบางคนอะไรยังผมใบจะปรามสังเกตหมายยิ่งมีขนาดสังเกตหมายมากเลยนี่โอเคอันนี้คือปรามโอเคปรามจะปรามสังเกตหมายบานนี้ยิ่งแกนี้ขนาดมีหมายกระตุกเข้าบ้านบางคนเดี๋ยวต้องผมจังมาบานนี้คือผมใบสังเกตหมายอันนี้คือปรามสังเกตหมายบานต่อมาเทียดอันนี้បងប្អូនទៅដាក់ផ្ទៃនៅលើវាបងប្អូនអាចចាក់ផ្ទៃសិនមកតិចខ្ញុំនឹងបង្ហាញរបៀបនៃការដកផ្ទៃចេញវិញចាក់ផ្ទៃណារៀងមកទៅស្រួលមើលបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំយកមូលធូលនេះមួយខ្ញុំចាប់ទាញវាមកខាងកាយនេះមួយបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងនេះយើងដាក់បាន3ជួរបន្តមកទៀតនៅទីនេះគឺបន្តមកបងប្អូនត្រូវសេះអសយើងអសនេះខ្ញុំមិនចង់ចំណាយពេលក្នុងការសេះទេបងប្អូនជិះសេះអសហើយយកវាមកកុបពីម្ដងមកអញ្ចឹងខ្ញុំកូពីអសរនឹងយកមកដាក់តែម្ដងបាទខ្ញុំកូពីអសរនេះមកដាក់អូខេហើយខ្ញុំចូលមកកានទីនេះវិញអញ្ចឹងបងប្អូនចូលកន្លែងអូខេចូលកន្លែងធូលអសរតែនេះដើម្បីធ្វើការយកវាមកទៅសេះអសរអូខេគូសនៅលើនេះមួយមកហើយខ្ញុំយកវាមកផាស់ខ្ញុំយកអសរនេះមកផាស់បាទអូខេបន្តមកខ្ញុំគ្រីវាមួយសិនខ្ញុំចាប់ទីអសរនេះមកលើបាទអសរហ្នឹងគឺខ្ញុំបានសរសេររិចរាល់អញ្ចឹងអសរខ្ញុំបានសរសេររិចរាល់អញ្ចឹងខ្ញុំបានរៀបចំវាយ៉ាងស្អាតហើយបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងបើសិននេះបងប្អូនតន់សរសេរអសរទេយើងសរសេរវានៅលើ Word ហើយយើង copy យកវាមកដាក់មកបាទយើង copy យកវាមកដាក់
Tóm mà tiền này cứ bà sân gì về móc về về đi chỉ về dùng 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 cả về hình thẹp về dùng cả về mà bị chua sân. Ok. Giờ này về về riêng cái bài học thọ đó cho nhưng cả về mà sân. Về bóng ôn xe hay bóng ôn cho dùng cả về mà. Ok, này cứ khi ông cả chọn khó. Ok, ôn xe sắp thamay ngày khai sinh năm nào bạn to mặt tiết bông ôn thôi cả tiền giờ rụp. Ok, nhưng giờ rụp bia mùi mà ô thà nhưng giờ rụp này kẻ này rứ cứ phê đây cái phê vì miền bị miền phê pro nông phê sợi chắc nhưng giờ rụp nông pì nhưng mà to mắt bông ôn chập đang cắt rụp cho nên cắt rụp những cái chỉ cho nên sực hàn chứ bông ôn tới phải vô mờ vì ai phải sửa rồi chẳng gì ai cắt khóc chẳng là mày cắt rồi bị bán nó có ôn giờ cái lại bị cầm này. Ok một ôn chứ cặp thua là lừa vậy to bị chỗ đó cặp thua một ôn cho cái lại này chẳng bao nhiêu thằng mày phim việt miền tùm hôm này tại sao nhưng bán set tùm hôm về một ôn giờ giờ bị sai hay nâng resolution là lừa vậy hay cái lại bảo vệ nhà này cứ bảo vệ nhờ vệ bảo đạo với cứ giờ phí cũng có phí giờ bày xong mà cũng thế vài pi vài bay sang thì mà hai chấm này resolution nè resolution cứ bông ôn giờ đâu cho resolution à lấy hình chồng nè resolution bạn nè chẳng ok nhưng đổi vị trí sẵn giờ đâu cho resolution bọc tay cái ca đại diện màn bạc cá nè. Ok bông ôn lại cho một cái lại inmate hai bông ôn như biết thế inmate size nè resolution bạn nè ai cũng pi vậy mà nhưng mà sân như vậy giờ đôi tết tình lục thọt mau vì ai thông chiến hay là ai tội chiến. Ok nhóm thua sạch thamai vô cọp này giờ cọp này đại. Ok giờ này cứ ôn bộ ôn cho tình này. Ok giờ pi sang người mát hay cũng phố bay sang người mát hay ní bà sân này dính cho pizza chứ vì đang mà giờ dính giờ pizza không sang người mát mà hay dính cục ari solution này dính mang cục pi giờ bị một hàng nữa tình này hay kri bị mối hay chơi ok mà bà hay giờ này cứ vì bà cá chung một ngày cái đó nhưng vì miền là năng sạch với những đồng đó. Ok đây sao ta năng với miền hỏi. Ok nhỉ một ôn giờ này móc việc dừng bàn bạc cài một đòn hàng toàn một tiết khi ông còn tại select nhóm ai tiền nhé nhưng chọn màn được thì không cầm đặt bạn nhé nhưng giờ đây mà vì mà vẫn được chưa mà nếu chẳng mà sân thì vẫn thon lên camera thế một ôn giờ vì một cắt lên nó tiền bị trâu đẹp đó mà bị sửa. Ok toàn vì nhưng select người được thì bảo hay một ôn chơi kịch lại nhưng mày thôi cả cọc cọc hay một ôn tiền để lẹ về mùi mùi mà nhóm xong bị chẹp phong đá thà tầm hồng được thì đi cứ về để nhìn tìm móc vì ai châu không đi thành đó rồi dương ban cầm nọt vì rồi rồi hai ông thấy việc còn đang tập hôm để các anh đi thành đó cứ cầm pu phía cứ bay sang mát hay từ tầng phía cứ đi sang cái mát chắc nhung zoom đi thôi cho nên khi mà quay chào bạn. Ok tập lại này cứ bông bộ này đã ăn lấy chắc bông bộ này đã ăn lấy hơi là sau này đi về tầng hàng đi về bạn cho anh đi đại sản đi hai đại ban bị rụt chắc nhung tiền về. Ok chúng tìm về smile chẳng mắt và to một tiết một bộ là nick ai ta xe so nhưng ai ta xe so và thái nhưng ai nhưng xe so mình chung nhưng đã tận lấy. Ok và hỏi là tận lấy ní bờ sân như nơi lại đến ưu thua ta làm sao những people nằm bởi ai đã sâu nằm bởi mà chứ nick yên đã tạm lấy lấy chùm nôn xa hả không còn khơi giống trong rơi phân môi mà bà đây khi em đã ở viện tàu thì ok anh ấy cứ ra sao nhưng đã không liệt đi nhưng giờ mà rồi bà tỏ mong không chặt tiền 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 như này tìm đã được cao lục hiểm này chẳng à ta lấy đi lấy xong qua cái lịch cầu mà nắng kia đằng ngó từ bờ sân đến đây của tế kia trên nước kia chạy tới đằng đằng đó. Ok à nắng về đôi lấy sừng ngàn đại kia đã được trong mình chi bỏ xà là riêng chẳng á chẳng một to mà tiết về để dân phơi đó chẳng lệnh năng rủi ro hài bà ní kỳ cả ní kỳ dân một bàn cả tầm đồng về rủi ro hài cho nên những ai tiền so mọc hàng liên tích ở bàn này. Ok anh ấy những ai tiền về kỳ bắt tiền gì mà bà to mà tiết cứ bông ôn về để dân phơi cát sẽ chán á nhưng còn lại copy thon đã lên nắng của bà này
ta lấy cứ dân trong một cái cầm rù nó lại đợi đợi khi nhìn mà chua này một ôn thôi mạnh và ta mình cho nó không chạy lên lề này mình chạy lên lề nắng một ôn giờ anh ấy cứ một ôn giờ lấy giờ lại sẽ lấy ô tô sẽ lấy giờ lấy giờ bà bị chạy lên nắng cứ một ôn cho một cái là tí này cho một cái tí này tầm tiếp một ôn cho mò cả lại nhà cái này nghĩa cái này stroke nó lề về ní một ôn giờ bỏ không ai mà stroke chung với nhau lần này hay cái lại này cứ bộ ôn giật trầm tại trầm son chạy đọc buồn này mà nhưng chọn đặt po chung với hay đặt po chung với nâng ở việc trái trái được về đại dương từ cả prima nhưng ai giờ bị tất cả bạn ok hà này cứ khi tất cả đọc po chơi nhưng ôn giờ cái lại nản mà bạn bị ok lần này mà bạn giờ đi mà một ôn khi prima là chung với cả này về những cắt như cắt cắt mà chua đi đây chúng bớt sẽ để dùng print máu dùng các bàn đạn nâng thế nhưng mình đang cắt trầm chậm nội nà thế bà bắt to bị đau chậm nội nâng nhôm ở bộ ôm bực cả nơi ok nhôm bực cả nơi lờ mối bà cho cái lạnh ví dụ hay bộ ôm giật rồi lờ vì mùi phà bà bắt to một tiết nhôm chặt tiền vì nhôm tiền rồi lờ với mình đặt lờ này nhôm chặt tiền máu chúng đã rồi lớn cứ đồng bay vì trong chùa smart nên nó về để nó về để giữ cả copy mà mình chùa này ok còn đây một nâng copy ở việc nghĩ sử dụng một ôn trồn mà căn lê layer này tí ní căn lê layer này tí ní bông ôn chạy ship bị chóp hay bông chạy ship khi ship này nó hơi chạy chạy select à mà chùa hàng ground ní nhưng bài select đọc với ground thì hay bông ôn chạy control ở số chế máu viên nâng do si máu viên nâng cả chỉ group mùi ok bắt đầu mặt tiếp hai đứa anh nhóm bị bắt cá group cứ đồng bay nghi sử dụng nó về đây khi ông bắt cá select tới select lên nó cứ select được group thằng demo thằng đó giờ mua thua là nhóm đầu là lại nhóm giờ bị được group cái lại auto select nhóm giờ bị được group anh ấy cứ group tìm mùi bắt đầu mặt tiếp nhóm anh ấy nó về đây khi ông select group hỏi bên đây thằng khi mà cũng chặt tiền group nó máu bị đau trong mặt thằng đó đồng bay anh chặt tiền bán cứ bom bom chỉ ai chốt hay nhóm tiền gì mà tiền về máu bạn ấy hình tin đã bán buôn chúa ok nhấn nhóm ok một tiết ở bán bảy chúa thế thì bán bảy chúa thì to một tiết kháng cáo của bán bảy chúa đã nhấn bông ôn ai chạy xịp bị chó hay chạy lực chạy nền lừa này xịp nền lừa này chó hay chạy kháng cáo này máu viên đường dần lệch cho đăng tiền to một bông ôn chạy á khi á hay bông ôn chạy tiền về máu này ok chạy khi á về máu chạy à mấy cái chạy khi ào đây bà nó dừng ai sẽ về bạn sẽ thì mấy về trụ trăng này và dân như về mình trăng thế thì ông ôn ai giờ bắt tọt mà đặt tâm trăng về lên vào ok bà mình chạy chạy khi ào mà tiết tin cho cào mình chưa tiết mà bà anh cứ ba này đầu ông thế dân về đây dưới thôi chân mà thấy ok bà anh ấy dừng dừng thưa bà nó ok dừng thưa thưa chân mà thấy nó bây giờ dừng cái dừng còn là chặt tiền nó thọt một đạn lên đi mà ok chân còn tay môn là đấy môn môn bông bông đạn chỉ phết anh ấy dừng đạn phết sẽ đấy chân mình đang phết bro chân bông bông và cả là cục đại dương màn phơi mấy tôi chỉ cục tại môn thì chạy ship này cục hàng lớn hay bông ở chạy sẽ lệnh lực cục hàng lớn chạy chạy ship với chạy lực cục cáo hay control giờ xế về đường và cả thì chỉ cục mình tiền bà tóm lại nhưng đạn cục ưu thọ khi đã xem lại phết sợi gửi và tại rụng thọ đứng rụng thọ phết bảo hợp ta xó nhưng sẽ phết sợi nhưng dự án cài bàn tỏ một tiết bóng ôn và cả cục mùi tiền anh đang ưu thọ tập cục xem lại phết sợi hay rụng và cục xem lại phết sợi nhưng một cái cục mùi tiết xem lại đã phết bảo bóng ôn click mà sẽ đam được lên cục này hay bóng ôn như bị thà duplicate cục ok hay như này em đã thà boy okay. Chị ok lưu bia tỏ mắt nhóm đọ đọ sẽ lại từ lời group này group đại mình chung phết sẽ đấy em đã phết bỏ mà đọ nhưng anh ấy nhưng anh đầu phết nhưng anh chạy chạy từ xe mà xe về cả bỏ mà ok bà ok phết bỏ mà hay nếu bây giờ những ngày cao ấy một ông còn là chạy lời rụt thọt đi mùi mà và tại chạy những việc sẽ lại group nhưng một ông đâu sẽ lại giờ lấy giờ mình chạy mà về chạy những viên sẽ lệch lên lục thọ nữa nè chắc một ôn chạy lục viên mà chạy khi lì lẹt á cứ viên phụ cả lục thọ nữa chả hai tập và tiết một ôn còn này
mà cắt rút thọt tìm đặt nông công tơ cắt giờ tầm đó là lý vi score khả nạp như tầm đó chắc nhìn giờ mùi mà cục cục trầm mấy sợi nhỉ ok nhắc nhầm giờ đây mà phải nhầm giờ đây tới nhầm giờ lệnh lên về ok ba rút bằng tầm đó hay nhầm giờ rút ní mà đặt nơi lời cái lại nhỉ mà ok về đặt máu cứ về tầm hôm với cứ dương bàn cầm nọ đó hãy cứ đặt máu trở lên đó ok ba anh ấy cứ dương đồng cao về tạm cào máu ok nó nhưng phải như chào chắc như ai cả bàn làm đó bàn ấy cứ nhom anh ấy cứ nhom đã về thành không cần tài mua bộ đấy nhưng mà sân đi nhưng chọn print page profit sẽ lấy thua được đấy nhưng chọn cái lần gì má ok và toàn vào tiếp với dương chọn print nhưng ai xa về chỉ được phép rồi cứ dương đặt mà xin nói dương print cho thằng đó là bạn anh ấy bây giờ đi chọn sẽ để xa về chỉ được phép cho phá lấy cho biết sẽ sale á anh ấy đặt lên desktop hay nhưng và lại như thì chỉ được phép thì giờ này là mình lại chỉ được phép ok chúng mình miền này test số one ok chuyện dễ quá chuyện sale má và đây cứ dương dập phải off má cũng chịu ok vào vị trí ba và nhấn viêm lại được rồi ok nhưng trân trọng mình tị không đã bạn này lúc này bạn ok nhưng những thứ em đang cứ ghi sửa thế và dần này sẽ là gì chán những thứ tam cầm rú nâng tay mồi mà và tay được cho mà hãy những bộ ôn được cả tiền tiền này cả sò cái chung cái này tiền này chúng ta sẽ bán những cái này trầm đọng hay những cái gì ngại thôi cả tam năng bán hay vì ai mình cầm thi xâm đạp nhưng thôi nghĩ và tại bởi sân đi bộ ôn trên lên cầm thi Photoshop tới những ảnh phương tạm năng bàn này sửa đại ok khi mình tập bàn năng tết chắc gì đúng chụp khi nào mê đến video cả ở cốt trong việc liền.